Kedamtang Phre niphai 20 arni adap porphai 11 apor malom Langhin constituency keparlo Jaipong pathu aklam along Langhin constituency VDC lapen Jaipong LAMPS chairman akimi atum aphan karcho amei kedengpon. Labangso amei along EM Billy Mohan Khaklari sitame chetongdun. Kedamtang ningkan 10 sose aphrang penta Langhin constituency along ke Karbi akhei ke arpu kethe aman ke longdunde pinlang. Bonsitame pining aningkan pen ke kopai keme ajok Langhin constituency VDC chairman lake ili Karbi akhei Birsing Timung aphansi arpu pekponlo. Lapusonsi Langhin constituency VDC chairman Birsing Timung pen sitame bangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapente Langhin constituency EM Billy Mohan Khaklari aphanta akachoro pi pajirponlo. Lapen halapu Jaipong LAMPS chairman Hemari Teron ahin pen sitame kadokave arat aphan akero pipon. জাইপুঙৰ এই খেলপথাৰত আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ তৰফৰ পৰা PACৰ সভাপতি সম্পাদকসকলে স্পেচিয়েলি আমাৰ লাংহিন, চৰি, কি কয়, জাইপুং মাৰ্কেটিং লেম্পছৰ মানে নতুন চেয়াৰমেনক আৰু লগতে আমাৰ লাংহিন VDCৰ চেয়াৰমেনক আৰু লগতে মোক তেওঁলোকে সম্বৰ্ধনা জনাবৰ কাৰণে আজি এই মিটিংটো অনুষ্ঠান হৈছিল আৰু আজি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ তৰফৰ পৰাই আৰু আমাৰ প্ৰাথমিক পৰ্যায়ৰ যিসকল কৰ্মীসকলে তেওঁলোকে আগতে লগ পাইছিল যদিও তেনেকে আনুষ্ঠানিকভাৱে পোৱা নাছিল। আজি কিন্তু আনুষ্ঠানিকভাৱে তেওঁলোকে আমাক সম্বৰ্ধনা জনাইছে। আজি হস্পিটেল আছে, 20 বেডেড হস্পিটেল, এই হস্পিটেলটো ভাল কৰিব লাগে, ৰিপেয়াৰিং কাম অলপ চলি আছে, মই সেইটোও চাইছোঁ। আৰু লগতে ইয়াৰ আগতে পৰহি দিনাখন মই ইয়াত আহিছিলোঁ, জল জীৱন মিছনৰ আমাৰ জাইপুং যিটো নেকি water supply scheme আছে, কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰৰ আঁচনিৰ অধীনত জল জীৱন মিছনৰ কাম চলি আছে। মই সেই কামটোও সম্পূৰ্ণ কৰিবৰ কাৰণে ঠিকাদাৰক আৰু লগতে মোৰ Lapen bangso amei along bang 20 sose APHLC, Congress lapen ASDC asong penta BJP asong along chepa-okdun atum tame do pusi birta longpon. Nanglitum media person aphanta neli pen kardom pajirlo. Pini ladak jitu la non Jaipong pathu aklam along so karcho amei kepipon longlok labang ke neli ning arongpiklo. Pente suri suri akardom pajiri akhai Tuliram Ronghang CEM sir aphan, lapen te nelitum ladak Langhin constituency EM Billy Mohan Khaklari sir aphan, alangtum neli kanghon pen neliphan lapuson VDC chairman nangkepi mate rat aphan, nelitum Langhin constituency angdengpi arat aphan nangkepalang abar sir nangkepon neli pen suri suri akardom pajir. Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live.